Cinquième mystère amoureux, Jésus, le Fils de Dieu. Père éternel, Abraham, à votre demande, s'est proposé pour sacrifier son propre fils. Et vous l'avez arrêté dans son dernier geste de sacrifice pour tester sa foi. Mais vous, mon Père éternel, par amour pour les hommes, qui, par leurs nombreuses transgressions, se sont éloignés de votre loi, vous avez été jusqu'au bout du sacrifice d'amour pour vous réconcilier encore avec eux. Vous avez offert votre Fils Jésus sur la croix. Voici donc un homme Dieu, puisque Fils de Dieu, humble et doux de caractère, à la fois maître et serviteur, sans défaut et sans péché, qui accepte de se sacrifier pour la rédemption du monde. Il accepte de porter sur lui tous les péchés de l'humanité, lui qui n'en avait jamais fait. Et il accepte de se sacrifier pour sauver tous les hommes et les réconcilier avec vous. Lui, l'homme sans péché, va se laisser assassiner par ceux qui auraient dû le reconnaître comme leur seul et unique Dieu. Il avait pourtant prouvé par des actes que tout ce qu'il avait fait et réalisé sur la terre était miraculeux et divin. Il avait même accepté de porter sur lui la sanction que nous méritions tous, la mort, pour toutes nos transgressions à vos commandements. Et ce sont les rabbins eux-mêmes qui ont ordonné sa mort. Lui qui venait de Dieu, on l'accusait d'être Satan lui-même. Aujourd'hui, mon Père éternel, nous n'avons pas oublié les 5 plaies spirituelles du Christ Jésus, qui sont son assassinat sur la croix par son peuple juif, la division orthodoxe, la division musulmane, la division protestante et anglicane, et la pire de toutes, la division maçonnique, qui a engendré et fomenté la Révolution française de 1789, à l'origine des droits de l'homme, pour contrer les droits de Dieu sur l'homme. Depuis exactement 230 ans. Les 5 plaies temporelles du Sacré-Cœur de Jésus sont bien les 5 républiques françaises, dont la 3e fut la pire de toutes. Alors oui, mon Père, nous affirmons ici, en pleine connaissance de cause, que le seul baume réparateur pour les 5 plaies de notre Seigneur Jésus-Christ, votre Fils, est bien le retour à la monarchie de droit divin que vous avez toujours souhaité pour la France. Ceci, depuis son premier roi Clovis et l'évêque Saint-Rémy, qui ont établi solennellement la royauté française en l'an 496 avec la loi salique. Cette royauté fut d'ailleurs honorée par le Saint-Empereur Charlemagne, par le roi Saint-Louis et aussi par Sainte Jeanne d'Arc, qui fut, elle aussi, pour quelques heures seulement, par l'effet de la triple donation du roi Charles VII, de son royaume à Jeanne, puis à Jésus, qui le lui rendit, reine de France.
Ceci en 1429, le 21 juin, à l'abbaye Saint-Benoît-sur-Loire. Oui, Sainte Jeanne d'Arc fut, elle aussi, quelque temps, reine de France. Enfin, mon Père, sachons bien que de nos jours, le vicaire du Christ ne représente plus Dieu, puisqu'il ne veut plus directement de la religion de Jésus, mais bien plutôt imposer à tous le nouvel ordre mondial qui est la religion voulue depuis la mort de Jésus par les Juifs, les protestants, les francs-maçons, les athées, les républicains et tous ces partis politiques en tout genre qui finissent en istes et qui veulent désormais gouverner le monde sous l'autorité et la dictature de cette oligocratie financière juive et maçonnique qui tient les États sous le joug de dettes abominables et effrayantes, pratiquant une usure de plus en plus intolérable. C'est l'heure, mon Père, par amour pour nous, une dernière fois, je vous demande d'intervenir. Ne nous laissez pas tomber, Père. Au nom de l'amour que vous avez toujours pour Jésus, je vous en remercie d'avance. Au nom de l'amour du Père, de la paix du Fils et de la joie du Très Saint-Esprit. Amen. Il est plus qu'un ami, il est bien plus qu'un maître, il est mon seul secours et mon dernier recours. Il est maître du temps, c'est lui qui m'a vu naître, il est ma référence, mon véritable amour. Sa plus grande tristesse est de ne pas être aimé par tous ces gens qu'il voit comme il aurait dû l'être. Et je suis convaincu qu'il veut être adoré, lui qui change nos vies pour mieux nous faire renaître. Il est le Fils de l'homme, il est le Fils de Dieu, c'est lui qui nous pardonne, il est celui qui est. J'ai pour son Père encore l'amour démesuré qu'un homme peut avoir pour ce Père de bonté qui m'enseigne pour ses fils que l'amour charité et qui ne veut pour eux que la félicité. Tout auprès des enfants, il est le bien-aimé, celui qui les défend, celui qui les attire, et ils le considèrent comme leur grand frère aîné, celui qu'ils veulent avoir pour pouvoir tout lui dire. Il est le Fils de l'homme, il est le Fils de Dieu, c'est lui qui nous pardonne, il est celui qui est. Il est ressuscité
le troisième jour de gloire. Il est notre berger, le seul que l'on peut croire. Le maître des nations, le prince de la paix, le seul vrai roi des rois qui répare nos mémoires. Un pêcheur de pêcheurs, sans ligne et sans filet, l'ami des indigents, de tous les pauvres gens, qui jamais ne trahit ni ne laisse tomber, celui qui vous devine, celui qui vous attend. Il est le Fils de l'homme, il est le Fils de Dieu, c'est lui qui nous pardonne, il est celui qui est. Il est le Fils de l'homme, il est le Fils de Dieu, c'est lui qui nous pardonne, il est celui qui est. Celui qui pleure pour vous et celui qui pardonne, qui vous écoute toujours avant de vous parler, qui trouve les solutions et jamais n'abandonne ceux qu'il prend pour amis quand il vient les chercher. Le maître de justice, le confident aimé, l'ami au regard droit, ce qui ne vous déçoit pas, et n'attend qu'une seule chose dans son grand paradis, vous accueillir enfin et vous ouvrir ses bras. Il est le Fils de l'homme, il est le Fils de Dieu, celui qui vous pardonne, il est celui qui est. Il faudra bien un jour que vous nous reveniez dans cette gloire solennelle que l'on vous a donnée. Moi qui vous vois partout, occupé à pleurer, dans ce monde perdu, dans ce monde déchiré, ce monde qui vous attend, ce monde de roitelets qui veulent tout gouverner et vont vers leur naufrage. J'implore notre Dieu avec mon chapelet qu'il envoie vite son Fils pour venir nous sauver. Car c'est le Fils de l'homme, car c'est le Fils de Dieu, c'est lui qui nous pardonne, il est celui qui est. J'ai mangé et j'ai bu, j'ai pleuré, j'ai souffert. J'ai dormi et marché sur des chemins de terre. Et certains disent encore que je ne suis pas un homme. Ils ont un peu raison, je suis aussi un Dieu.
J'ai guéri, j'ai béni, pardonné des péchés. Par mon Père des cieux, j'étais bien envoyé. Mais certains disent encore que je n'étais pas un Dieu. Ils ont un peu raison, je suis aussi un homme. Mais certains disent encore que je n'ai pas existé. J'avais l'accueil facile et le sourire aussi gai. On me cherchait partout, souvent on me pressait. On m'invitait souvent et on me poursuivait jusqu'au centre des lacs pour m'écouter parler. Moi j'aimais tout le monde, les juifs et les romains, les enfants, les malades, les pécheurs publicains, les étrangers aussi, et les gens m'aimaient bien. Je les mettais à l'aise et ils se sentaient bien. Mais certains disent encore que je n'ai pas existé. Habile à consoler, je m'émouvais souvent, si prompt à compatir sur les larmes des enfants. Tous voulaient que je sois pour eux leur grand ami. Je prenais la défense des pauvres et des petits. J'avais toujours un mot pour tous ceux qui pleuraient, sans aucune vanité ni verbiage déplacé. J'étais un solitaire mais aussi un penseur, et je priais pour tous et mes frères et mes sœurs. Et certains disent encore que je n'ai pas existé. J'apportais une doctrine pour mieux sauver le monde. On devinait en moi une vie plus profonde. Tous mes mots étaient neufs car j'aimais l'aventure. J'avais le sens du mot, celui de la nature. Devant les lys des champs et les oiseaux du ciel, je remerciais toujours notre Père éternel. Pour voir les blés danser aux horizons lointains, au coucher du soleil, j'invitais tous les miens. Mais certains disent encore que je n'ai pas existé. J'avais le regard clair, la gravité du cœur, le sérieux des idées et la voix d'un conteur. Je connaissais le drame de votre humanité, la tristesse de mon père et sa paternité. Je n'étais pas susceptible et toujours optimiste. Je n'avais pas d'aigreur, je n'étais pas égoïste. Je prêchais, je formais, j'ai fait quelques miracles, et même contrarié des faux prêtres, les oracles. Mais certains disent encore que je n'existe pas. J'étais toujours à pied, je me suis fatigué à toujours voyager, à changer de contrée. Je commandais 12 hommes, apôtres de Jésus. On me voyait en maître d'exigence absolue. Certains voulaient me suivre, ils quittaient tout pour moi. M'aimant par-dessus tout, ils
ils emportaient leur croix. Ils étaient enthousiastes et sans hésitation. Ils avaient l'assurance d'être dans leur mission. Mais certains disent encore que je n'existe pas. Dans mes discours tranquilles ou mes exhortations, je souriais à tous, répondant aux questions. J'enseignais la prière, la prudence et la foi, inondant de courage ceux qui croyaient en moi. Je n'étais pas violent, mais doux comme un agneau. J'aimais ce qui est bon, ce qui est bien et beau. Je suis la seule voix, il n'y en a pas d'autre. J'avais comme objectif de former mes apôtres. Mais certains disent encore que je n'existe pas. Je suis vainqueur du monde, j'ai fondé mon royaume, car je suis le Messie qui sauve tous les hommes. Je suis chef pour servir, je suis le Fils de Dieu. Je n'ai pas l'air hautain, ni même l'œil ombrageux. Je n'avais qu'une mission, la juste rédemption de ce monde perdu pour être maître des nations. Je voulais que l'on m'aime, qu'on m'aime par-dessus tout, par-delà les problèmes quand vous prenez des coups. Mais certains disent encore que je n'existe pas. Et maman me suivait courageuse et sereine dans mes expéditions en traversant les plaines. Elle était tout pour moi et elle est tout pour vous. On vous attend au ciel si vous croyez en nous. Et vous ne direz plus que je n'existe pas. On l'appellera le Pacifique, et son trône sera stable à jamais. Son règne sera un règne éternel, tous les rois le serviront et lui obéiront. Le voici, Orient est son nom, il siégera et il régnera, et il annoncera la paix au peuple. Le Seigneur est notre juge, il est notre législateur, il est notre roi, lui-même nous sauvera. Voici que je t'ai établi la lumière des peuples, tu seras mon salut jusqu'aux extrémités de la terre. La France soudain se réveille et tous les Français s'émerveillent. Voici le grand retour du roi qui remet en place la foi. Depuis le temps qu'on attendait ce réveil du cœur des Français, notre Père l'a rappelé, voici son Fils qui vient régner. La royauté revient sereine, vive le roi, vive la reine, soyez joyeux pour cette fois, vive la reine, vive le roi. Les corps d'État se mobilisent pour la fille aînée de l'Église. On chantera le roi des rois, de Dunkerque jusqu'à Bastia. La République est aux abois, car la couronne reprend ses droits. Ça fait longtemps que l'on rêvait d'une vraie patrie pour les Français.
La royauté revient sereine, vive le roi, vive la reine, soyez joyeux pour cette fois, vive la reine, vive le roi. Le cœur de Dieu se réjouit depuis 8000 ans aujourd'hui, car voici Jésus couronné qui va pouvoir enfin régner. La France a retrouvé sa voix, la France a retrouvé sa foi, la France a retrouvé sa joie, sur son trône s'assied un roi. La royauté revient sereine, vive le roi, vive la reine, soyez joyeux pour cette fois, vive la reine, vive le roi. On ne pourra plus rien changer, ceci pour toute l'éternité, voici la guerre enfin gagnée, car Lucifer est détrôné. Et les bandits sont balayés, le roi vient pour tout restaurer, la France a retrouvé son charme avec la plus noble des dames. La royauté revient sereine, vive le roi, vive la reine, soyez joyeux pour cette fois, vive la reine, vive le roi. Marie revient régner en France, c'est le retour de l'élégance, pour accomplir notre espérance, voici la nouvelle reine de France. Jésus revient en roi des rois, il y a le décret qui fait loi, par une alliance éternelle avec une famille nouvelle. La royauté revient sereine, vive le roi, vive la reine, soyez joyeuse pour cette fois, vive la reine, vive le roi. Avec une nouvelle politique qui rayera les lois iniques, paré de sa nouvelle droiture, notre arche augmente sa voilure. Voici enfin l'armée de gloire, ce n'est pas difficile à croire, un peuple retrouve son honneur et vibre avec le Sacré-Cœur. Et de Clovis à Louis XVI, l'esprit vient souffler sur les braises. Voici la France qui se relève, et Dieu peut accomplir son rêve. La royauté revient sereine, vive le roi, vive la reine, soyez joyeux pour cette fois, vive la reine, vive le roi. La royauté revient sereine, vive le roi, vive la reine, soyez joyeux pour cette fois, vive la reine, vive le roi. Il faut avoir versé des larmes pour pouvoir consoler. Il faut avoir été haï pour mieux tous vous aimer. Il faut avoir été battu pour dire la vérité. Il faut avoir été jeté, oh oui, pour ne pas repousser. Et pouvoir se prétendre la porte de ce monde. Celui qui n'est pas avec moi est contre moi. Il faut avoir connu la mort pour mieux donner la vie. Il faut avoir été blessé pour donner le pardon. Il faut avoir été patient pour écouter l'enfant. Il faut avoir su obéir, oh oui, pour suivre sa parole. Et pouvoir se prétendre la force de ce monde. Celui qui n'est pas avec moi, oh, est contre moi. Il faut avoir versé des larmes. Il faut avoir été haï
il faut avoir été battu, il faut avoir été jeté, il faut avoir connu la mort, il faut avoir été blessé, il faut avoir été patient, il faut avoir su obéir. J'ai supporté pour toi l'indifférence du monde face à mes tabernacles qu'il préfère ignorer. J'avais pourtant l'amour que ma patience inonde et une miséricorde à te faire pleurer. Mais pour te dispenser d'y croire à tout jamais, t'as tellement inventé d'excuses inadaptées que lorsque je te vois assis dans ton palais, je me demande pourquoi mon père m'a envoyé. Mais il faut que tu saches, juste avant de mourir, jusqu'à ton dernier souffle, je suis à tes côtés. Cela malgré tes doutes, tes révoltes, tes blasphèmes, toutes tes imprécations et tous tes vieux reproches, et tes refus masqués à vouloir dire je t'aime à ceux qui te sont chers, à ceux qui te sont proches. Tes rendez-vous manqués, tu pourras les compter quand tu t'apercevras que j'étais à côté. Que dis-tu de l'amour, toi qui ne lui connais que les battements du cœur et les sourcils froncés? Mais il faut que tu saches, juste avant de mourir, jusqu'à ton dernier souffle, je suis à tes côtés. Et pour légitimer ces distances incroyables que tu as prises en force parfois à mon égard, dans tes condamnations, tes fausses innocences, tu n'avais même pas la force de ton regard. Face à l'épuisement, toujours impossible, de mon amour divin qui se veut infini, avec l'Eucharistie, mets-moi donc dans ta ville et laisse faire mes choses, celles qui n'ont pas de prix. Car il faut que tu saches, juste avant de mourir, juste à ton dernier souffle, je suis à tes côtés. Il faut que tu le saches, juste avant de mourir, jusqu'à ton dernier souffle, je serai à tes côtés. Mon père, si vous saviez tout ce qu'ils m'ont détruit, j'appelle votre miséricorde au milieu de la nuit. Pour le don que vous faites de me donner votre fils, acceptez simplement ici mon sacrifice.
Mon père, si vous saviez comme ils m'ont blessé. Moi qui n'ai plus de père depuis 15 ans passés, mais qui aimait votre fils, je ne vous connaissais pas. Et voilà qu'aujourd'hui, vous êtes devant moi. Pourtant je ne vous vois pas, mais je sais que vous êtes là. Vous ne me parlez pas, mais je sais que vous m'écoutez. Mon père, si vous saviez comme ma vie a changé. Je la faisais partir un peu de tous côtés. Quand je vous l'ai confié, vous l'avez ordonné et recentré mon cœur sur votre charité. Mon Père, je vous prie, je vous aime et vous adore. Pour ces choses du ciel, je veux qu'on vous honore. Et celles que vous ferez encore pour nous, à chaque instant du jour, je penserai à vous. Pourtant je ne vous vois pas, mais je sais que vous êtes là. Vous ne me parlez pas, mais je sais que vous écoutez. Mon Père, si vous saviez tout ce que j'ai perdu, à l'heure où dans ce monde déchiré je suis nu, quand les hommes se battent pour l'argent sans raison, et que les peuples cherchent un principe d'union. Mon Père aussi, il savait combien vous les aimez, et que vous désirez seulement les sauver. Puisqu'ils vous ont oublié, offensés, accablés, et qu'ils ont ignoré votre présence sacrée. Pourtant je ne vous vois pas, mais je sais que vous êtes là. Vous ne me parlez pas, mais je sais que vous écoutez. Je vous ai tant cherché, je vous ai bien trouvé. Mon Père, si vous saviez comme vous m'avez manqué.